Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel itu Satri Pola, video edukatif dan informatif. Video kali ini akan mengulas angin kencang di Sidrap hantam tenda pernikahan. Angin kencang yang melanda Kabupaten Sidrap Senin 21 Februari 2021 malam berujung petaka. Salah satu sasaran angin kencang itu adalah tenda terowongan tempat pernikahan di lapangan sepak bola Bojoe, Kecamatan Watampulu. Sebelumnya, BMKG telah mengeluarkan peringatan dini untuk mewaspadai cuaca ekstrim di Sulawesi Selatan. Peringatan dini cuaca berlangsung 20 hingga 23 Februari 2022. Masyarakat diimbau untuk waspada terhadap dampak cuaca ekstrim. Semoga informasi dalam video ini bermanfaat untuk kita semua. Terima kasih banyak telah menonton video kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.